Sounds of English letters. There are 26 letters in English. Each letter makes a different sound, but some letters can make more than one sound. Let's listen and find out. A. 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 B. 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 C. K. S. D. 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 E. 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 F. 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 G. G. J. H. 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 I. A. A. J. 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 K. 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 L. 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 M. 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 N. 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 O. A. A. P. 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 Q. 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 R. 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 S. S. Z. T. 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 U. A. A. V. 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 W. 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 X. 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 Y. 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 Z. Z. Z.